Je joue avec mes copines en classe, on comprend pas tout. Pourquoi les gros dégueulasses font du mal partout? Pourquoi les enfants de Belfast et tous les ghettos, quand ils balancent un caillasse, on leur fait la peau? Je croyais que David et Goliath ça marchait encore, que les petits pouvaient se débattre sans être les plus morts. Dis papa, quand c'est qui passe, le marchand de liberté, il en a oublié un axe, faisant sa tournée. Pourquoi les mômes crèvent de faim pendant qu'on étouffe devant nos télés comme des crétins sous des tonnes de bouffe? Dis papa, quand c'est qui passe, le marchand de tendresse, s'il est sûr trop tard d'en face, dis-lui qui traverse, je peux lui refiler un peu pour ceux qui en ont besoin. J'en suis tellement vieux que je peux enfiler tout plein. Je veux partager mon ado avec ceux qui ont faim. Je veux donner de l'amour bien chaud à ceux qui n'ont plus rien. Est-ce que c'est ça être coco ou être un vrai chrétien? Moi je me fous de tous ces mots, je veux être un vrai humain. Quand c'est qu'ils te font mal aux oreilles, même s'ils sont pleins d'amour, c'est kiff pareil. Ça me fait comme des trous dans la tête, ça me pollue la vie et tout. Ça fait que je vois sur ma planète des intifadas partout. Dis papa, quand c'est qui passe, le marchand de cailloux, j'en voudrais dans mes godasses à la place des joujoux. Et peut-être sur ta guitare, j'en jetterai aussi. Si tu te sers de moi, trouillard, pour chanter tes conneries. Et peut-être sur ta guitare, j'en jetterai aussi. Attention, si tu te sers de moi, trouillard, pour chanter tes conneries. T'as vu Lolita, ta pote Marilou, qu'à 15 ans comme toi, j'ai connu bout de chou. T'as vu comme elle a changé tout d'un coup? Eh bien, ma doudou, elle a vu le loup. Je vais pas lui reprocher, et c'est pas un crime, à peine un péché. Et des plus minimes, c'est sa copine qui l'a balancé. C'est à la minou qu'elle a vu le loup. C'est plus pour la frime que pour le frisson, qu'un soir de déprime, un grand couillon a eu le grand bonheur de camper le pompon, cueillir sa fleur avant la saison. Hormis la jouissance d'emmerder ces vieux, y avait pas d'urgence, y avait pas le feu, d'autant que la romance a duré bien peu. Elle a vu le loup 2 minutes en tout pour la performance, et puis pour l'extase, la pauvre et malchance tombée sur un as vilain comme un pou, maladroit comme tout. Elle a vu le loup, il vaut pas un clou. Elle a vu le loup, tant mieux ou tant pis. C'était pas un bon coup, ni un bon parti. Je lui jette pas la pierre, je crée pas une émeute. Il paraît que sa mère a sauté toute la meute. Quant à toi ma douce, ma jolie pucelle, suce encore ton pouce, joue à la marelle. Ce qu'a fait Marilou, eh bien tu t'en fous. Elle a vu le loup, c'était un voyou. Mais j'espère ma fille que quand viendra l'heure de prendre cette Bastille, sous ta robe la fleur, le loup aura l'heure de te plaire autant que son joli cœur, que pour ses talents. S'il est ce beau jour, doux comme un agneau, donne-lui ton amour en paquet cadeau, en plus du diamant que tu gardes encore. Mais combien de temps au creux de ton corps? T'as vu Lolita, ta pote Marilou, qu'à 15 ans comme toi, j'ai connu bout de chou. T'as vu comme elle a changé tout d'un coup? Eh bien, ma doudou, elle a vu le loup. Solo. Je me rends compte que j'avais pas rallumé.
a vu le loup. Mon bistrot préféré, quelque part dans les cieux, m'accueille désormais au jardin du bon Dieu. C'est un jardin tranquille où il m'arrive de boire en compagnie de ceux qui peuplent ma mémoire. Les jours de vague à l'âme ou les soirs de déprime, pour les quelques artistes amoureux de la rime, je vide 2 ou 3 verres en parlant de peinture, d'amour, de chansonnettes et de littérature. Il y a là bien sûr des poètes, le prince qui rend sur sa bouffarde l'ami Georges Brassens. Il y a Brel aussi et Léo l'anarchiste. Je relise avec eux une célèbre affiche. Trélet vient nous chanter une folle complète, tandis que Verlaine et Rimbaud à l'absinthe se ruinent doucement en écoutant Villon qui rôde près du bar et des mauvais garçons. L'ami René Fallet me parle de ses touches qui me font frissonner quand il pêche à la mouche, et du vin et les femmes et surtout les copains qui font la vie plus belle et le désespoir plus loin. Il y a Boris Vian, Maupassant et Bruand, d'un Coluche hilarant. Je m'assois avec eux pour quelques libations, entouré de Desproges et Robert et Tonton. Nous rigolons des cons avec Frédéric Dard, souvenir de prison avec le vieux Bouddha. Pagnol s'allume au Pernon et je lève mon verre à Robert Doisneau. Gainsbourg est au piano, jouant sa javanaise. Il nous chante l'amour quand il appelle la baise. Dewar est là aussi, et dans un coin il trinque avec Bernard Dimet, puis Bobby Lapointe. Assis autour du poêle, il y a Jacques Rigaud, Jean-Pierre Chabrol, Prévert et son ego. Nous parlons de suicide, Maurice René arrive. La mort est quelquefois tout un art de vivre. Mon bistrot préféré, quelque part dans les cieux, je l'avoue, désolé, manque de fab un peu. Mais les amis, les potes qui le hantent toujours savent si bien qu'elle ce que c'est que l'amour. Ils sont bien plus vivants dans ma mémoire au moins que la majorité de mes contemporains. Si demain la faucheuse vient me prendre la main, pourvu qu'elle me conduise au bistrot des copains. Ma grille, ça va, d'accord? Droit, 4. Encore une fois. Encore une fois. Qu'elle me conduise au bistrot des copains. Comment, si vous avez les couilles, je viens de recevoir un coup de fil de mes vieux pour me prévenir que les gendarmes s'étaient pointés chez eux. J'ose pas t'imaginer ce que leur a dit mon père, lui les flics, les curés, puis les militaires, les a vraiment dans le nez. C'est encore plus que moi, ce qui peut en bouffer. Viens, Harry, gêne pas. Viens, Harry, gêne pas. Alors il paraît qu'on me cherche, la France a besoin de moi. C'est quand je suis en Ardèche, il fait beau, tu crois pas? Je suis là avec des potes, des écolos marrants. On a une vieille bicoque, on la retente tranquillement. On fait pousser des chèvres, on fabrique des bijoux. On peut pas dire qu'on se crève, travail c'est pas pour nous. On a des plantations pas énormes, 3 hectares,
d'une heure dire en moins con, c'est pas du Ricard, non c'est pas du Ricard. Monsieur le Président, je suis un déserteur, ton armée de blancs, ton troupeau de branleurs. À mes cheveux, à mes cheveux, je marcherai pas comme les bœufs. J'irai pas en Allemagne faire le con dans 12 mois, dans une cage à infâme avec des plus cons que moi. J'aime pas recevoir des ordres, j'aime pas me lever tôt, j'aime pas crangler le borne plus souvent qu'il ne faut, plus souvent qu'il ne faut. Puis surtout, ce qui me déplaît, c'est que j'aime pas la guerre. Et puis qui c'est qui l'a fait? Là, c'est les militaires. Ils sont nuls, ils sont moches, puis ils sont ténus. Maintenant je vais dire pourquoi je veux pas être comme eux. Quand les Russes et les Ricains font prêter la planète, moi j'aurai l'air malin avec ma bicyclette, mon pantalon trop court, mon fusil, mon calot, ma sens tamponambour et ma ligne Maginot, et ma ligne Maginot. Je vais tenter l'harmonica, vas-y. Encore une fois. Alors, me gonfle pas, ni moi ni tous mes potes. Je serai jamais soldat, j'aime pas le bruit de bottes. T'as plus qu'à pas t'en faire et construire tranquillos tes centrales nucléaires, tes sous-marins craignos. Il va pas t'imaginer, monsieur le président, que je suis manipulé par les rouges ou les blancs. Je ne suis qu'un militant du parti des oiseaux, des baleines, des enfants, de la terre et de l'eau, de la terre et de l'eau. Vas-y. Monsieur le Président, pour finir ma bafouille, c'est simplement que ce soir on fait des nouilles à la ferme, c'est panard. Si tu veux, viens bouffer, on fumera un pétard et on pourra causer. On fumera un pétard et on pourra causer.